Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Пурне те сывлӑх сунатпӑр. Эпир хамӑрӑн ҫак кӑларӑма хамӑр пурнӑҫри ырӑ усала пӗрле ларса сӳтсе явма уҫнӑччӗ. Ыррине эпир ҫапла пултӑр тетпӗр, усаллине ун пек ан пултӑр тесе калатпӑр. Пирӗн, шел пулин те, тӳрӗ эфира тухма май ҫук. Паян майӑн 15-мӗшӗ. Ӗнер пирӗн республикӑна ҫав тери усал хыпар килсе ҫитрӗ. Пенза ҫулӗ ҫинче чӑвашсен 10 арӗ вӑхӑтсӑр пуҫне хучӗҫ. Эпир хамӑрӑн вӑйлӑ, маттур чӑвашсене ҫухатрӑмӑр. Кӑмӑлӑр пулсассӑн паян пухӑннӑ ҫынсене ура ҫине тӑрса Вӗсен ячӗпе пуҫӑмӑрсене усма сӗнесшӗн. Тавтапуҫ. Халӗ эпӗ тӳрех паллаштарасшӑн пирӗн кӑларӑма хутшӑнакан экспертсемпе. Тархасшӑн Геннадий Ильич Тафаев, профессор. Николай Иванович Егоров. Тӗнчери, пултӑр, тӑванӑмӑрсем. Тӗнчери тюркологи академийӗн ӗҫтешӗ. Атнер Петрович Хусанкай, Чӑваш наци конгресӗн хисеплӗ президенчӗ. Ал ҫупма пултаратӑр, тӑванӑмӑрсем. Владимир Николаевич Алмантай, тӗпчевҫӗ. Николай Михайлович Балтаев, культура институчӗн доценчӗ. Федор Иванович Мадуров, Инем Турӑ пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн передачӑна хутшӑнаҫҫӗ Геннадий Анатольевич Егоров, усламҫӑ. Владимир Игнатьевич Тяпкин, Сувар фонд президенчӗ. Владислав Владимирович Николаев, художник. Александр Николаевич Магарин, кӗнеке палатин директорӗ. Константин Анатольевич Малышев, Сувар хаҫат тӗп редакторӗ. Дмитрий Андреевич Моисеев, Ҫамрӑксен хаҫатӗн редакторӗ. Валентина Витальевна Петрова, Хресчен сасси хаҫат корреспонденчӗ. Игорь Вячеславович Алексеев, Сувар РФ сайт администраторӗ. Алина Витальевна Тимкова, Ҫамрӑксен хаҫачӗн корреспонденчӗ. Паян пуҫтарӑннин, сире ҫакӑнта пуҫтарнин тӗллевӗ ӗнтӗ Тен, ҫав малтанхи сӑмахсемпех те ҫыхӑннӑ пуль. Мӗншӗн эпир хамӑр халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтаратпӑр, пуҫтаратпӑр тесе калаҫсассӑн та пуҫтарса пӗтерейместпӗр. Ҫавӑн пекех тӗнчипе сапаланса ӗҫлекен чӑвашсем тӑван килне таврӑннӑ чухне те пуҫӗсене хураҫҫӗ. Кунта ӗҫ ҫуккӑ вӗсем валли. Мӗншӗн ӗҫ тупса параймастпӑр? Мӗншӗн эпир хамӑр чӑваш пулсан та хамӑра чӑваш теме вӑтанатпӑр? Ҫак ыйтусем тавра калаҫасшӑн эпир паян. Акӑ тӗрлӗ ятсем янӑрарӗҫ кунта. Хушамат кӑна та мар ҫапла вӗт. Тӗрӗсех. Паян пирӗн патра хӑйсене Сӑвар текен ҫамрӑксен ушкӑнӗ пур. Унтан хӑйсене Пӑлхар тесе калакан ушкӑнсем. Тӳрӗпе эпир, паллах, пурте чӑвашсем, анчах пӗр ыйту. Мӗншӗн пирӗн Сӑвар текенсем хӑйсене чӑваш тесен кӳренеҫҫӗ? Атьӑр-ха вӗсенченех пуҫлар. Тархасшӑн эсир. Кам малтан? Ман шутпа Балтаевӑн калаҫмалла. Николай Михайлович тархасшӑн. Ыйту тӳревӗн каласан тӳрех уҫса параймасть ҫак ыйтӑва. Мӗншӗн эпир чӑваш тесе каласан кӳренместпӗр. Эпир ыйтатпӑр, кам вӑл чӑваш тесе. Пире хальччен, мана калӑпӑр, никам та йӗркеллӗ ӑнлантарса памарӗ. Чӑваш кам вӑл? Ӑҫтан тухнӑ ҫав сӑмах? Мӗншӗн вӑл ҫавӑн пек? Мӗншӗн эпӗ ҫак ыйтӑва ӗнтӗ тӗпчеп тахҫантанпа камран кӑна ыйтмасть, Чӑвашпа пурӑнма ҫыхӑнтараҫҫӗ ӗнтӗ мӗскӗн, ҫӑпаталлӑ, трахома, ҫук, хӑравҫӑ тата ытти те. Кам, тӗпчевҫӗсем-и? Ҫук, ялти ҫынсем, ватӑсем калаҫ. Вара эпӗ вӗсене калап ӗнтӗ. Ну, халь сӑнанӑ май, эп хам та сӑнап-ха. Эп калап, а мӗншӗн вара елчӗксем ун пек хӑйсем тытаҫҫӗ? Мӗншӗн вӗсем хӑрамаҫҫӗ, мӗншӗн вӗсем чӑрсӑр теп, вара вӑл йӑваш пулма пултарать-и? Ун сӑмахӗ ӗнтӗ чӑрсӑр вӑл, хӑравҫӑ мар вӑл, вӑл вӑйлӑ теҫҫӗ ҫапла. Ҫавӑнпа та эп калам, тен, пирӗн каймалла шырава ӗнтӗ сӑмахсем ҫине, унта вот калӑпӑр вӑйлӑ пул тес, сумлӑ пул тес, сӑваплӑ пул тес, сумлӑ ар теҫҫӗ ҫапла тата ытти те. Ҫавӑнпа та эп шутлап, эпир кӳренместпӗр чӑваш тесе. Эпӗ ӗнтӗ хам хальхи кунччен чӑваш ятне ҫӗртмен нихҫан та. Анчах та эпӗ тупаймарӑм тӗшшине. А сувар сӑмахра тупрӑм тӗшшине. Сумлӑ арҫын, вӑл ӗнтӗ ҫемье тӗрекӗ, патшалӑх тӗрекӗ, вӑл ӗнтӗ хӑйне йӗркеллӗ тытать. Кайран ватӑлсан вӑл сӑваплӑ ара куҫать. Вӑл ӗнтӗ святой ҫын пулса ларать. Вот пирӗн вот сӑваплӑ вырӑнсем теҫҫӗ ҫавлӑхӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлап, ҫак сӑмах тӗшши вӑл тивӗҫлӗ пул тенинче. А Иванов произведение етнанде юратап, Нарспине вулапӑр, унта чӑваш ларчакара выртать. Мана вӑл килӗшмест. Эпӗ ун пек выртасшӑн мар. Эпӗ ун пек пуласшӑн мар. Ҫавӑнпа та Чӑваш унта ӗҫленӗ хыҫҫӑн лачакара выртса канать тейӗпӗр вӑл хӑйне евӗрлӗ. Пӗлтерӗшӗ пур. Пек тумасть. Николай Михайлович, мӗншӗн ҫак ыйту вӑл сирӗн ҫак вӑхӑтра халӗ 21-мӗш ӗмӗрте тухрӗ? Мӗншӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пулман ҫак ыйту сирӗн? Ку ыйтӑва эпӗ ҫавӑн пек калама пултарап, хурав пама пултарап. Кунта манра пуҫланчӗ юрӗ. Эпӗ пӗтӗм юхӑмсене ЧАП, конгресс, пӗтӗм ҫӗрте хутшӑнса. Анчах та пӗтӗм ҫӗрте эпӗ кураттӑмччӗ, вот мана килӗшмен япала. Вара ӗнтӗ ман темле авлантӑм ҫын пек. Питӗ хитре хӗре тӗл пултӑм та авлантӑм хамӑр кӳршӗ ялтанах. Унтан ҫуралчӗҫ ачасем, вӗсем те тӑхӑрмӗш ҫулсенче ҫуралса. Вара вот ун чухне ыйту эп патӑм. Эпӗ атте халь ҫаксене мӗн хурав паратӑп, мӗнле ҫитӗнтеретӗп? Мана килӗшмест те вот йӗри-тавра мӗн пулса иртни. Калӑпӑр, ман аппасен, тетесен ачисем тӑван чӗлхепе калаҫмасть. Мана вӑл килӗшмест. А эпӗ вӗрентесшӗн тӑван чӗлхене. Вӗсем мана калаҫ, юрамасть вӗрентме, кайран сана вот ҫавӑн пек лайӑх мар пулать, лайӑх мар калаҫаҫҫӗ вӗсем тес. Эп калап, вара теп тӑван чӗлхе ҫине, тӑван хамӑрӑн культура ҫине ҫавӑн пек пӑхсан, мӗнле-ха эпир йӗркеллӗ ачана ҫитӗнтерме пултаратпӑр тесе вӗсемпе тавлашӑва кӗреттӗмччӗ ӗнтӗ. Халь вара эп калама пултарап, ман аслӑ ывӑл пиллӗкмӗш чӗлхе нимӗҫ чӗлхи вӗренет. Вот. Шел пулин те вӗсен вырӑсла та вӗренеймерӗҫ йӗркеллӗ. Тӑван чӗлхене те йӗркеллӗ пӗлмеҫҫӗ. Ман ачасем пирӗн чӗлхе пӗлеҫҫӗ. Пӗрремӗш чӗлхе чӑваш чӗлхи? Тӑван чӗлхе. Тӑван чӗлхе. Вырӑс чӗлхи, чех чӗлхи, акӑлчан чӗлхи, халь нимӗҫ чӗлхи вӗрен. Кунпа чарӑнӑпӑр. Хальлӗхе тӑхтӑр-ха тархасшӑн. Атьӑр-ха тепӗр итлесе пӑхӑпӑр пӑлхарсен тематикине. Нумай пулмасть пирӗн хӑйсене чӑваш халӑхне пӑлхар халӑхӗ е пӑлхар патшалӑхӗ Чӑваш Республикине туса хурас тӗллевпе Патшалӑх Канашне ҫыру ҫырнӑ. Унта пирӗн Тафаев хушамат та пур. Тархасшӑн сире сӑмах. Пӗрремӗш. Эпир ун пирки шутланӑччӗ 2002 ҫулта. Ун чухне эпир кӑлартӑмӑр или турӑмӑр ӗнтӗ Василий Дмитриевичпа пӗрле Атӑлҫи Пӑлхар ушкӑнӗ, ӗнтӗ фончӗ тетпӗр. Ун чухне ӗнтӗ тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче, ако 2002 ҫулсенче эпир ӗнтӗ шутланӑ ҫех. Ку шухӑшпа тухрӑмӑр пӗлтӗр, пӗлтӗмӗр. И ҫырусем ярса патӑмӑр, ҫырусем. Канаша тепӗр патшалӑх канаш Михаил Васильевич Игнатьев патне те ярса патӑмӑр. Ик ӗнтӗ вариант тепӗр ик мӗнле ӑсӑм. Петр Степановичпа калаҫрӑмӑр. Яльчики ачапа канаш мӗн заместителӗн те ҫумӗ тепӗр Князев. Вот, Анатолий Пантелеймоновичпа калаҫрӑмӑр, тусемпе калаҫрӑмӑр. Вӑларӑҫ. Никам критиклемерӗ, никам каламарӗ, ку кирлӗ мар япала тесе, усал япала тесе. Никам та, Михаил Васильевич та усал каламарӗ, Поповпа та, мӗн ертӳҫӗ ӗнтӗ, Канаш ертӳҫӗ аслӑ мӗн тес пӗр, мӗн, о, да ним те усал каламарӗ. Ӗҫлес пӗт терӗ. Кайран пӗр-ик уйӑхран ҫыру ӗнтӗ ярса пачӗҫ, интернетра лартрӑмӑр. Шухӑш унта ӗнтӗ пӗтес, вӗсем каланӑ, шутлас пать, тӑвас пать. Унта нумай каять укҫа, ҫав паспортсене улӑштарма, документсене ҫавӑн пек тесе шухӑш. Ҫапах та пӗр япала ыйту парасшӑн. Ну, улӑштарнипе пирӗн мӗн улшӑнать? Пӗлтерӗшӗ улшӑнать. Лайӑх пурӑнманна пӗри. Тӗрӗссипе каласан. Чӑвашсем чӑваш пулма пӑрахма тытӑнаҫҫӗ-и ҫавӑн хыҫҫӑн? Мӗн тӗллевпе ҫакна эсир пуҫарнӑ? Ӑнланӑр. Эсир вот чӑваш пек каларӗҫ-ха. А эсир асӑрхӑр, мӗн пырать халь геополитикӑпа тетпӗр, глобализаципе. Вот Атнер Петрович кунта ларать, он юрату сӑмахӗ глобализаци. Кашни статьянче ҫавна тет. А мӗншӗн тесен ҫук ун пек Вӑл юрату сӑмахӗ мар. Тӑхӑнра. Вот кунта юмор япали мар, ӑнланӑр. Кунта хорлӑхлӑран. Мӗншӗн телевидени, радио пирӗн ҫак япаласем мӗншӗн интеллигенцине пухать? Мӗншӗн тесен, тӗрӗссипе каласан, куҫҫуль тухать. Историне тутарсем тытса илчӗҫ. Тытса илчӗҫ. Халь вӗсем миллионӗпе кӑлараҫҫӗ. Пӑлхар историне. Пӑлхар историне. Атӑлҫи Пӑлхар историне. Атӑлҫи Пӑлхар историне вӗҫ тытса илчӗҫ. Эпир кӗнекесем кӑларатпӑр. Алмантай кӑларать, кӑтарт тархасшӑн. Кӑтарт, ан вӑтан. Вот хитре кӗнекесем кӑларатпӑр. Вот ку Алмантайӑн, теприне кӑтарт. Но кун пек шутласан, ҫакӑн пек вот, вот кун пеккисем, ку ачасем валли виҫҫӗмӗш класс. Ку тӑваттӑмӗш класс. Тӑхтӑр-ха, ҫав вӑхӑтрах акӑ пирӗн наука практика конференцийӗсем иртеҫҫӗ. Тӗпчевҫӗсем тем пек хулӑн кӗнекесем кӑлараҫҫӗ наука ӗҫӗсем. Тутарсем 100 миллионӗпе кӑлараҫҫӗ. 100 миллионӗпе питӗ вӑйлӑ монографисем, конференцисем тӑваҫҫӗ. А пирӗн мӗн кӗнекесен тиражӗ ҫитменнипе нуша куратпӑр-и? Эс Алматай кала, миҫе экземпляр кӑлартӑн? Пин. Пин. Эп куна 2000 ак кунта. Кӑлараппӑр Михаил Васильевича алта лартаппӑр, символа лартаппӑр. Пин тираж кӑлараппӑр. 2000 ҫех пирӗн. Пин тираж кӑлараппӑр. Хамӑр укҫапа кӑлараппӑр вӗт. Озӑм те хӑйсен укҫипе. Ҫак кӑларӑма хатӗрленӗ чухне эп пӗр паллӑ этнографа шӑнкӑравласа ӑна та чӗнтӗм ӗнтӗ. Анчах та ҫакӑн пек сӑмах пулчӗ. То есть эп каласшӑн, историне пӗлместпӗр ҫампа. Тутарсем историн еннелле туртӑнчӗҫ. Кайран чӗлхе еннелле туртӑнчӗҫ, кайран культура еннелле, кайран традици еннелле. Эпир хыҫалтан пуҫлатпӑр. Традици теппӗр, кайран мӗн? Культури теппӗр, кайран чӗлхе, кайран истори. Малтан истори пулмалла, кайран теприсем пулмалла. Истори пӗлмесен чӑваш чӗлхи те кирлӗ мар. Ну, Ним те кирлӗ сӑмахӗ ҫавӑн пек. Чӑвашсем сӑвар пӑлхарсенчен пулса кайни никамшӑн та иккӗленӳллӗ факт мар теҫҫӗ халь ҫапла вӗт пурте пӗлетпӗр. Кирлӗ пулсан кашни ҫынах кӗнеке тытса вулама пултарать. Хулӑннине те, кун пеккине те тейӗпӗр. Ҫапла вӗт? Пӗлес текенни пӗлетех. Ну, халь кирлӗ пулсан. Апла пулсан эсир мӗнле майпа ҫитересшӗн ҫынсем патне ҫак шухӑша? Эпир пӑлхар пуласшӑн, эпир сӑвар пуласшӑн тенине, е эпир чӑваш пулсах юласшӑн тенине. Тархасшӑн, Атнер Петрович, вот пирӗн ну, хӑйне евӗрлӗ революци самани пулчӗ вӗт-ха ӗнтӗ 90-мӗш ҫулсенче. Эпир ун чухне хамӑрӑн наци ячӗпе митингсене тухса калаҫаттӑмӑрччӗ, хамӑр чӑваш пулнишӗн мухтанма тытӑнтӑмӑр шӑпах. Халь ҫав вӑл сирӗлсе пырать-и, халь сапаланса пыратпӑр эпир ҫак пӑлхар чӑваша ыттине. Атнер Петрович, эп те хушса калам Таня ҫумне. Вот эсир мӗнле шутлатӑр? Эпир кун пек халӑха пайласа пӗр-пӗрне хирӗҫ тӑва кӗртсе ямастпӑр-и? Ну, 90 ҫулсенче, 80 ҫулсен вӗҫӗнче унта урӑх ыйтусем пулнӑ. Унта ман шутпа пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Наци ячӗ мар пирки унта тавлашнӑ. Чӑвашӗ, пӑлхарӗ, сӑварӗ унта ун пирки тавлашса кайсан эпир так лараттӑмӑр ҫав, мен, ҫав вырӑнтах ӗнтӗ тейӗпӗр. Урӑх ыйтусем пулнӑ. Чӗлхе унта, патшалӑх статусӗ, чӗлхе чӑваш чӗлхин статусӗ, патшалӑх символӗсем тата ыттисем. Федор Иванович пӗрле эпир пулнӑ ҫав ушкӑнра тейӗпӗр. Патшалӑх, ун чухне патшалӑх канашӗ мар, аслӑ канаш ӗнтӗ ҫавӑнта. Ну вот темиҫе ҫул каялла пирӗн паспортсенчен нацилӗх текен мене Пиллӗкмӗш йӗркене кӑларса пӑрахрӗҫ. Кӑларса пӑрахрӗҫ. Вара кам унта мен пулнӑ питӗ хирӗҫ? Никам та Чӑвашра йышӑннӑ, йӗркеллӗ тутарта, Пушкӑртра темскер пӑлхавсем, ну, пӑлхавсем мар тейӗпӗр, ну, хирӗҫ каланисем пулнӑ. Пире чӑвашсемшӗн пурпӗрех унта. Пулать унта, свар ҫырать унта, друид ҫыратни унта, пӑлхар ҫыратни е унта тата мӗн улин ҫырса хуран ку вӑл валли паспорта вкладыш вкладыш тунӑ. А пирӗншӗн вӑл вӗсем халь тунӑ тӑвас текенсем тӑваҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл ыйту мар вӑл вообще вӑл ҫивӗч ыйту мар вӑл ман шутпа вообще вӑл ячӗ вӑл халӑх ячӗ. Тата не вӑл ну кунта Хусанкай сӑмахне калама пулать. Чӑваш ятпа кӗрешнӗ эпӗ коммунӑн аслӑ хапхинчен. Ну, ун пек халӑхсен ячӗсем улшӑнни вӑл историре темиҫе хут та пулнӑ, вӑл паллӑ. Тепӗр халӑх парать сана ят ун пек е урӑхла унта сӑлтавсем унта тӗрлӗрен. Ну, ку вӑл маршрутпа халь, ну, ун пек ҫивӗч тӑракан ыйту мар ман шутпа. Пачах та халь урӑхла ыйтусем пур унта. Вот сӗр калатӑр малтан та халӑхсем унта-кунта ӗҫ ҫукки, унта ҫӳрени. Тепӗр тесен, Атнер Петрович, калӑр-ха ну хоть пӗр мӑкӑль сиксе тухсассӑн тейӗпӗр, аха, е хоть пӗр-пӗр вырӑнта ҫӑпан сиксе тухсассӑн, вӑл пурпӗрех пӗтӗм организма ыраттарать е каҫарӑр, ӑна сапласа хумалла е ӑна уҫса кӑлармалла ҫав ҫӑпанне. Ҫавӑнпа ҫак тема пирки тен ӑна пирӗн куракансемшӗн те вӑл ҫав тери актуаллах мар пуль тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫапах та пирӗн ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсемшӗн, ман шутпа, вӗсене шухӑшлаттаракан япала. Ҫавӑнпа куларӑм, пӑхрӑм ҫак кӗнекесене унта Сӑвар Пулкар, халь уже Пӑлхар та ҫырмастпӑр халь уже. Сувар Пулкар. Халь Сувар Пулкар унта ҫыратпӑр халь унта, ну, ку ман шутпа вӑл ҫапах та пирӗн пур чӗлхе тӗп ҫӑлкуҫ тейӗпӗр унта. Ыттисем унта пирки унта пирӗн питӗ пӑтрануллӑ шухӑшсем, темскерсем, аваллӑх пирки унта чӗлхе пирӗн пӗтӗмпех унта пур унта. Вӑл тап-таса тӗрӗк чӗлхи. Нимӗнле те унта шумерлӑх та, суварлӑх та унта, темскер унта, нимӗн те ҫук унта. Вот, вӑл тап-таса тӗрӗк чӗлхи вӑл, вӑл паллӑ вӑл. Ну, вӑл, мӗнле каламалла, пӗтӗм тӗнчери ӑслӑлӑх ӑна йышӑнать, уйрӑм, паллах, тӑрать вӑл ытти тӗрӗк чӗлхисем хушшинче, но вӑл паллӑ япала вӑл. Ун пирки тавлашмалли ҫук унта. Тата унта пулкар вӑл, будь един вӑл, вообще вӑл темскерле эп ӑнланмастӑп, ҫтан вӑл мен ҫем пек шухӑшсем. Сувар вӑл. Сувар вӑл. Тен эпир вӑйсене пӗтеретпӗр пайланса. Ҫук. Тен шӑмӑртанса пӗр ӗҫ патне тӑрӑшмалла. Николай Иванович, эсир мӗнле Кунта эпир сӑмах пирки тавлашатпӑр. Сӑмах пирки тавлашма вообще кирлӗ мар кунта. Кунта сӑмахӗ ҫеҫ мар, кунта вӗт-ха пулӑмӗсем те пур. Япала каласа парам. Атьӑр-ха, чей сипсе ярар-ха канмалӑх. А кунта сахӑр пур. Николай Иванович сахӑрне хӑйпе пӗрле илсе килнӗ паян. Халь сыпса пӑхӑр-ха. Пире шанмасӑр. Сыпса пӑхӑр. Сыпса пӑхӑр тет. Сыпса пӑхӑр тенӗ. Пылак калать-и? Калать. Ман чей тӑварлӑ. Мӗншӗн? А сыпса пӑх. Кунта темскер пылак кала вара. Сыпса пӑх. Ку твар вӗт. Сахӑр. Сахӑр. Сахӑр тесе ҫырнӑ. А шалта твар. Ятне улӑштартӑмӑр, кунта пай ҫур ларчӗ вӑл, тӑвар мӗнле пулнӑ, ҫавах юлнӑ. Той Ят ҫинчен мар твар. Пирӗн халӑх ҫинчен калаҫмалла. Эпир тахҫан автономи тунӑ чухне, калӑпӑр, 20-мӗш ҫулсенче ун чухне ҫак ыйту тӑнӑ вӑл. Ун чухне пӑлхар тума пулнӑ та пуль, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫӗнӗ патшалӑх тунӑ самана. Халь ун пирки калаҫмалли вӑхӑт иртсе кайнӑ. Вот ҫав 20-мӗш ҫулсенче эпир чӑваш автономийӗ тунӑ та, ҫавӑнпа ҫырлахса лӑпланса ларнӑ та халӑхне наци тумалли ҫинчен манса кайнӑ. Наци тумалла пирӗн. Вот мӗн тавра чӑмӑртанмалла. Ячӗнчен ним те килмест, улшӑнмасть ятне улӑштарнипе нимӗн те. Вӑл самый ҫӑмӑл япала. Паян чи кирлӗ ыйту хӑшӗ вӑл? Ятшӑн мар юратмалла. Халӑхне унта япӑх пулнӑ-и вӑл, лайӑх-и вӑл, мӗнле пулсан та анне ман пӗрле кӑна, эп ӑна улӑштараймастӑп. Халӑх та пӗрле кӑна, эп ӑна улӑштараймастӑп. Улӑштарма кирлӗ те мар. Мӗнле пур ҫавӑн пек юрать. Лайӑха юратма ҫӑмӑл вӑл. А эс япӑххине юрат. Вот ман кукамай калатчӗ унта, ах, тет, ял илемсӗр, шыв тутлӑ мар, вӑрман ҫук, вутӑ ҫук, хӗлле шӑнса вилмелле, ҫырмана таҫта ҫити шыв патне каймалла. Атя хулана, теп, кунта хваттерте пурӑнан, кунта кранне пӗр тав. Ах, тур-тур-тур, тет, ухмаха ҫынним вара, тет, ман пӗтӗм тӑвансем кунта выртаҫҫӗ, тет, ҫавӑнта кайса ларап, тет. Килтех вилчӗ. Вот мӗнле вӑл. Вот мӗнле юратнӑ вӗсем. Вӑрҫа юратать вӑл. Вот ҫапла пулмалла вӑл. А пирӗн чи малтан халь халӑх ӑс-хакӑлне, менталитетне ҫӗнӗлле улӑштармалла. Хамӑра хисеплеме вӗрентмелле. Вот таҫта кунта тухрӗ трахом тесе. Чӑвашӑн трахом пулнӑ. Пире 70 ҫул ҫапла вӗрентсе пурӑнчӗҫ ӗнтӗ. Хура пӳрт пулнӑ чӑвашӑн, ҫӑпата пулнӑ, трахом пулнӑ унта. Совет влаҫӗ пире Ленин лампочки туса панӑ. Трахом вӑл япӑх чир мар вӑл. Вӑл, в общем-то, цивильный чир. Ӑна мене пӗрремӗш отечественный вӑрҫӑра Париже кайсассӑн чӑвашсем, кстати, унта Париж хӳми ҫине пӗрремӗш чӑваш хӑпарса кайнӑ. Вот ҫавӑнтан Европӑран илсе килнӗ чир вӑл. Европӑра унта микробсем пӗр-пӗринпе унта шайлашса ҫитнӗ те пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Унта сарӑлса кайма памаҫҫӗ пӗрне-пӗри. А кунта ирӗк ҫӗре килнӗ те вӑл халь Колорадо нӑрри пек хунаса кайма тытӑннӑ. Унтан трахоми аплах та нумай пулман-ха вӑл. Ӑна 20-мӗш ҫулсенче выҫлӑх хыҫҫӑн халӑх валли ӗҫ тупса парас тесе ҫавӑнта трахом сестрисем валли туса ӗҫ укҫа илмелли туса панӑ. Ун чухне шухӑшлакан ҫынсем пулнӑ халӑхшӑн. Халӑха упраса хӑварас тесе ҫул туни те ҫавӑнтах вӑл сыхласа хӑвармалла. Николай Иванович. Культура тӑвасси ҫинчен, халӑх ӑсне улӑштарасси ҫинчен шутламалла. Пире чи малтан наука кирлӗ, ун хӑйӗн целая инфраструктура, наукине аталантармалла. Эпир халь вот паян тавлашса ларатпӑр кунта костюм апла пулмалла-и, капла пулнӑ-и, мӗн пӗлмесӗр. Ӑс-хакӑл мӗнле пулмалла, халӑх пурнӑҫне мӗнле улӑштармалла, халӑх ӑс-тӑнне мӗнле улӑштармалла, мӗнле экономикӑна улӑштармалла, мӗн ӗҫлеттермелле, мӗн ӗҫлесен эпир хамӑр культурӑна упраса хӑварма пултаратпӑр. Мӗнле пуянлӑх пирӗн, мӗнле таран фольклор пуянлӑхӗ пур. Ҫынсем курсан тӗлӗнсе вилсе каяҫҫӗ. А эпир ҫавна курмастпӑр та, тӗпчеместпӗр те, пӑхмастпӑр та, пӗлместпӗр те. Эпир миллион ҫурӑ чӑваш пирӗн пурӑнать тӗнчере. Ҫав миллион ҫурӑ чӑваш валли пирӗн пӗчӗк гуманитари институчӗ пур. Унта пӗр 40-50 ҫын лараҫҫӗ. Ҫав 40-50 ҫын валли ҫулталӑкра 20 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Ахаль пӑхса ларап та пирӗн унта республика Канашӗн депутачӗсем деклараци кӑларнӑ та пӗр ҫын ҫулталӑкра 30 миллион ӗҫлесе илет. Пӗр ҫын ӗҫлесе илнин иккӗ-виҫҫӗмӗш пайне миллион ҫурӑ халӑх валли уйӑрса панӑ вӗт халӗ вӑл кулса вилмелле вӑл. Ҫавӑнпа эпир темскер тӑвасшӑн терӗ. Эпир-ха культурӑпа ӗҫлеместпӗр. Культура ҫинчен манса кайнӑ, искусствӑпа аппаланса ларатпӑр. Искусственнӑй япала вӑл, вӑл ҫӑкӑр мар вӑл. Халӑхне, халӑх культурине ҫӗклесси пирки калаҫмалла. Ҫапах та чиркӳ нумай тӑватпӑр-ха эпир. Халь татах тӑваҫҫӗ. Чиркӳ тума укҫа пур пирӗн. Мӗншӗн тесен халӑха эпир 21-мӗш ӗмӗрте халь чиркӳ ҫине куҫса. Николай, ҫапах та экспертсене пире Федор Иванович сӑмах калама тархасшӑн, Мадурова сӑмах парасшӑн. Хальхи калаҫу вӑл маншӑн ҫӗнӗ мар. Эпӗ ӑна ачаранах ҫак сӑмахсене илтнӗ аслисенчен. Сӑвар тени, пӑлхар тени. Эпӗ хам Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчен, унта ӗнтӗ Тӑхӑрьял пирӗн ӗнтӗ унта. Вӑл тӑрӑха питӗ сахал тӗпченӗ. Но Тӑхӑрьял ҫинче пӗлетпӗр ӗнтӗ Тимофей ҫырса панӑ тӑрӑх. Вот пирӗн те ҫак чӑваш сӑвар тени, чӑваш пӑлхар тени вӑл пӗрре те ҫӗнӗ дикий япала мар вӑл. Вӑл унта пурте пӗлес. Ман пурччӗ-ха пӗр хӗветуҫ аппа ҫавӑн пек. Вӑл эпир ӗнтӗ шкула ҫӳретпӗр. Ҫапла пире тӗл пулатчӗ, калатчӗ вара. Вот эсир халь шкула ҫӳретӗр, тем те вӗренетӗр, а эсир пӗлетӗр чӑвашсем кам пулнӑ тесе. Эпир пӗлнӗ пӗлетпӗр. Вара шкулта капла, капла та пур. Вара калаҫҫӗ, вот чӑвашсем вӗсем хир, пирӗн эпир сӑварсем пулнӑ, хирте, ҫеҫенхирте пурӑннӑ. А хутана вара ҫавӑн пек халӑхпа ҫавӑрса илсе ҫак чӗрчунсене акӑсем шӑтӑк чавса шӑтӑкра ларнӑ. И вара вӗсем ҫак хӑваласа килнӗ те вара шӑтӑкран ярса тытса ҫавӑн пек тытнӑ тесе ҫавӑн пек каласа параҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, эпир тӗлӗнеттӗмӗр, конечно, ун чухне ача пулнӑ. Вот. Ну, тем тесен, ҫак шухӑш вӑл халь кӑна ҫуралман, хальхи ачасем ҫуратман та кӑна, тӗрӗссипе, ҫак Чӑвашӗнче те. Вот кунта акӑ манӑн акӑ ҫак мана кунта чӗнсессӗн пӑхрӑм хамӑн ӗҫсене, пӑхап та кунта 84-мӗш ҫултах тунӑ япала пур акӑ пӗр. Ӑна ӗнтӗ чӑваш элеме гербӗ тесе тунӑ. Кунта так ҫырнӑ. Пӗтӗмӗшленӗ сӑварсен культура автономийӗ тесе. Вот. Кунта ӗнтӗ акӑ ҫаврака сӑвар тӗнчи тенӗ, кунтах татах чӑвашсен тӑрӑхӗ. Чӑвашсен тӑрӑхӗ сӑвар тӗнчи. То есть вӑл хальхи тавлашу тухман чухнех ӗлӗкрех вӑл мӗнле пулсан хӑйне хӑй естественный мӗн ҫак япала пулнӑ. Унта нимӗнле те тавлашмалли ҫук. Вӗсем пӗрле. Вӑл чӑваш тӑрӑхӗ, чӑваш тӑрӑхӗ чӑнах та пирӗн ҫак Атӑл тӑрӑхӗ ӗнтӗ унта ӗмӗртенех ҫакӑнта пурӑннӑ. А сӑвар тӗнчи тени ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек культурӑпа ҫыхӑннӑ пуль те, йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ пуль теп. Апла пулсан пӗр-пӗринпе ҫураҫтарма пулать. Вӗсем ҫураҫтарма пулать кӑна мар, вӗсем пӗрле вӗсем пӗрле ҫуралнӑ, пӗрле ҫуралса пурӑнаҫҫӗ. Только вӗсен мӗнле калас шухӑшӗ ҫак идеи пӑртак кӑна урӑхларах. Вот чӑваш тӑрӑхӗ тесессӗн, значит, кунта граница ҫук. Шутпа Алмантайӑн темӗскер хушса калас килет. Ҫакна итленӗ хыҫҫӑн. Эпӗ питӗ тимлӗ итлесе лартӑм. Мана пӗчӗкренех атте калатчӗ. Вот питӗ сумлӑ, сӑваплӑ ар иртсе кайрӗ. Ман пӗчӗкренех ҫавӑн пек пулас килнӗ. Шкул директорӗ, сумлӑ ҫынсем пирӗн ҫак халӑхӑн этнонимӗ нихҫан та пирӗн тӑрӑхра пӗтмен, сумлӑ ар, сӑваплӑ ар, сӑвар тенӗ. Эпӗ ӑна ҫакна чӗрере мӑнаҫланса тӑван чӗлхене хисеплесе пурӑнса ҫӳренӗ. Хусан шкулӗнче ачасемпе ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ыйтатӑп, кам тутар ачи? Тутар ачисем ҫакӑн пек йӑлтӑртатса лараҫ. Шупашкар шкулне килтӗм. Кам чӑваш ачи те, пирӗн ачасем ҫакӑн пек лараҫҫӗ. Килӗшесшӗн мар тӑхӑрвуннӑ ҫулсенче чӑваш тесе ҫакӑн пек лараҫ. Ну ладно, ӑнлантарса пама тиврӗ. Кам сувар, кам булгар, мӗнле вӑйлӑ халӑх. Оказывается, ачасем пурте пӗр. Эпир на тымар кӑна пама маннӑ. Ачасе мӗнле тымар паран, ҫавӑн пекех мӑнаҫланать хӑй халӑхӗпе, хӑй культурӑпе. Пӗр эрне иртрӗ, тепӗр эрне иртрӗ. Кам те сувар булгар йӑхӗнчен. Оказывается, пирӗн тӑван халӑх ачисем пурте тутар ачисем пекех мӑнаҫланса кун пек кӑшкӑрса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ачасем патне хисеп, сум хамӑн йӑла-йӗркене, хамӑр халӑх ятне илсе ҫитерес тӗллев кӑна. Урӑх ним те ҫук. Сувар, булгар, чӑваш, урӑхла каласан тымарӗ пӗр. Чи малтанхи, если истори шайӗпе пӑхсан, пирӗн халӑх Сувар ятпа ҫӳренӗ, кайран пӗрлеше Булгар ятпа. Халь ӗнтӗ Иван Грозный хыҫҫӑн социаллӑ ят панӑ пире чӑваш. Ҫак кӑна. Халь вӗт-ха нумай пулмасть, каҫартӑр-ха, халӑх ҫыравӗ иртрӗ ун чухне. Эсир те хутшӑннӑ пуль ӗнтӗ эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх хӑвӑра сӑвар тесе ҫыртарасшӑн пулнӑ чӑвашсем вырӑнне. Паллах, ун чухне национальность пирки ыйтманччӗ пулмалла юлашки ҫыравра эпӗ астунӑ тӑрӑх. Манран ыйтман. Сиртен ыйтнӑ? Халь ҫакӑн пирки кала, если каласшӑн пӗр-ик сӑмах. Вот пирӗн халӑхӑн ячӗ пур, номер кода пур. Ҫак халӑха ӗлӗкхи авалхи халӑх сувар халӑхӗ и в скобках чӑваш. Ӑна пирӗн халӑх йышӑнчӗ, тутарсем ӑна илеймерӗҫ. Суварра ҫак кода урӑх халӑха никама та памаҫҫӗ. Эпир ӑна сыхласа хӑварайрӑмӑр. Ну, атьӑр апла пулмасан хотя бы пӗр ҫӑлтӑра парӑпӑр сӑвар ята, сӑвар чӑваш. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа пирӗн ӑна вӑрҫмалла мар, савӑнмалла кӑна. Пӗр халӑх та Россия ҫӗрӗнче хӑйсе сувар ҫырман, только пирӗн халӑх. Тепӗр ыйту. Каҫар, каҫар, каҫар та хашна аякка кайиччен. Эп алманда я питӗ ӑнлана, плетре. Мӗншӗн? Тутар сӑмахра р саспалли пур. Пушкӑрт сӑмахра р саспалли пур. Сувар, пӑлхар. каллех р. Чӑвашра ҫук р. Сирӗн ҫав ҫав р ш пур. Но пирӗн паллах леш ротацизм темӗскер саккунӗсем пирки. Чӑваш паллах чушкӑна юнашар лартнӑ теҫҫӗ. Чушка сысна пулать вӑл теҫҫӗ. Сысна кураҫҫӗ. А эп чушка тесессӗн унта мӗн Стамбул шуратса кӑларнӑ ылтӑн чӑмакки курӑнап, ылтӑн кӑларакансем шуратса кӑлараҫҫӗ те ылтӑнне. Ӑна чушка теҫҫӗ. Ма ылтӑн курӑнать вӑл. Вот. Вӑл пирӗн тӑнран килет вӑл. Эпир хамӑрӑн историне пӗлменнинчен килет. Ыйтӑм ирттерни. Сирӗн пек шухӑшлакансем миҫе пирӗн Чӑваш Республикинче? Эпӗ ҫакна калама пултарап. Хирӗҫ пӗр ҫын та каланине курман. Мӗншӗн тесен хамӑр тымара, урӑхла каласан хамӑр асатте-асаннесен ятне хирӗҫ каланине илтмен даже, курман. Ҫавӑнпа кунта ун пирки тупӑшмалла та мар. Ну, пӗлмелле кӑна пирӗн. Вот эпӗ ҫакна пӗлес тесе 2007 ҫулта питӗ вӑйлӑ эпир научная экспедици турӑмӑр. Тутар ученӑйӗсем илсе килсе гуманитарный институт урлӑ 2007 8-мӗш ҫул арабографический палӑксе куҫарма Джамиль Гамрихович Мухаметшина илсе килтӗмӗр. И Джамиль Гамрихович те ун ҫине ӗнтӗ пӑртак вӑй та пур, укҫа та пур. Джамиль тупса пар теп, чӑваш ҫырнӑ палӑк пӗрре теп. Эпӗ теп сире даже теп укҫа тӳлеп теп. А эсӗ тет чее тет, у вӑхӑтра эшӗ чӑваш пулман тет. 18-мӗш ӗмӗр ҫурри таран палӑксем лараҫҫӗ. Унта пур арабографический араб чӗлхипе, араб буквепе пирӗн чӗлхепе ҫырнӑ палӑксем. Унта сувар ячӗ те пур, булгар ячӗ те пур. Атнер Петрович юнашар ларать. Вӑл араб, араб чӗлхи. Весь пачах шухӑшланар. Специалист вӑл тӗлӗшпе. Пӗрре те пулсан палӑк тупатӑр, чӑваш тесе, эпӗ йышӑнап. Кӗнекере кӑларнӑ палӑксем хушшинче, унта эсир кӑларнӑ палӑксем хушшинче, халь туса лартнӑ палӑксем хушшинче унта пӗр пӑлхар палӑкӗ те ҫуккӑ. Вӗсем пӗтӗмпе 17-мӗш ӗмӗрхи тутар палӑкӗсем. Хусан тутарӗсемпе мишерсен палӑкӗсем. Пӑлхар палӑкӗсем, пӑлхар палӑкӗсем, пӑлхарсем хӑйсем лартнӑ палӑксем мар. Унта ҫырса хунӑ Низба текенни пур ячӗ хыҫҫӑн. Самарканди, Самаркандра ҫуралнӑ вӑл, Альдженди, Аль-Ургенчи, вӑтам Азинче Хорезмра ҫуралнӑ ҫынсем Атӑл ҫине килнӗ, Пӑлхар патшалӑхӗ территорийӗнче пурӑннӑ та вилсессӗн вӗсем ҫине ачисем пӑлхарла е чӑвашла ҫырса панӑ ятне. Вот мӗн пулчӗ вӑл. Вӗсене чӑвашла вӗрентнӗ. Эпир мӑн асаттесем, а эпир халь хамӑртан хамӑр пиҫсе ларать. Пирӗн халӑха мӗн ятпа улталама кирлӗ мар ачасен. Ӑна истори вӗрентес пулать. Пирӗн историре эпир, пирӗн мӑн асаттесем тахҫанхи авалхи мӑн асаттесем Хинган тӑвӗсенчен пуҫласа Карпат таран пирӗн эрӗчченхи пиллӗкмӗш ӗмӗртен тытӑнса вуннӑмӗш ӗмӗр таран хуҫа пулса пурӑннӑ. Эпир Евразине тӗнче тытса пурӑннӑ. Китайпа таппатан тӑнӑ, Иранпа таппатан тӑнӑ, Византипе таппатан тӑнӑ. Унта дипломати ҫыхӑнӑвӗсем пӗр-пӗринпе килӗшӳсем туса пурӑннӑ. Вот ҫав япаласене каласа парас пулать. А унта пирӗн ҫӗр таран йӑх ячӗ тупма пулать. Пирӗн паллах ҫамрӑксен, ҫамрӑк ӑрӑвӑн мӗнпе те пулин, кампа та пулин мухтанас килет. Паллах, пирӗн несӗлсемпе. Ҫапла вӗт. Вӗсем аслӑ, вӗсем ҫавӑн пек пулнӑ тесе мӑнаҫланас килет. Пирӗн мӗншӗн тесессӗн мӗнле те пулин никӗс кирлӗ-ха хамӑра хамӑр ҫӗклеме. Ӑнсене ӑнланма пулать. Тепӗр сӑмах каласшӑн. Вот. Кӗскенрех. Кӗскенрех. Мухаммедшин Джамиль Гадарович тутар пулсан та вӗрентрӗ тутар палӑкӗпе пирӗн тӑван халӑх палӑкӗсем уйӑрма. Пирӗн тӑван халӑх палӑкӗсем пурте хӗвелпе ҫыхӑннӑ. Тутарсен хӑйӗн ҫыхӑннӑ. Иварасем тутар палӑкӗ тес. Ӑсем вара мэн чуп туса пытарнӑ палӑксем пур. Унта арабо мэн ислам исламо-коранический сӑмах ҫырнисем те ҫук. Тутарсем вара пирӗн ҫӗр ҫине килсе ма чуп тусасем пытарнӑ. Сӑмах чук пур, ҫурта пур, масем пур, халь ҫак палӑкӗ пур. Канаш районӗнче палӑк выртать, чуп туса пытарнӑ палӑк. Ӑна араб буквипе вулама пӗлес, куҫарма пулать. Вот ҫакна эпир хамӑрне хамӑр деп хамӑрне хамӑр мар тени ҫакӑ тоже мана пӑртак тӗлӗнтерет. Мӗншӗн тесен кӑҫта хӗвел, ӑсем пурте пирӗн манӑн асаттесен, мӑн-мӑн асаттесен вил тӑпри ҫинче тӑватӑ палӑк ларнӑ. Ӑсем архивра халь те упранса юлнӑ. Мӗншӗн тесен ӑсе раскопка тунӑ, ӑсем пурте хамӑр йӑларӑкӗпе путарнӑ. Унта тутар йӑла-йӗрки ҫук, хӗвелсемпе пытарнӑ. И ячӗсем те пур. Мӗншӗн тесен, вот Юсупов... пытарман ӗнтӗ. Вот юписем ҫинче хӗвел тетпӗр. Хӗвел, хӗвел лартнӑ. Тутарсем... вӑл шестилучевая розетка унта. Тутарсем лартман хӗвел. Вӑл хӗвелсем. вӑл хӗвелсем Вӑтамаҫӗнче те туллиех, вӗсем Турцире те туллиех, вӗсем унта Крымра та туллиех, Кавказра та туллиех. Тутарӑн е чӑвашӑн текенни. Эп астӑвап, пӗр 20 ҫул каялла хам пӗрремӗш хут илтнине калӑпӑр ӗнтӗ шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн. Унччен маларах та пуҫланнӑ япала ӗнтӗ вӑл, ҫапла вӗт? Хӑҫантанпа пыракан япала. Ӗҫлемелле, тӗпчемелле ҫак кӑна. Николай Иванович, эсир вӗт пӗтӗм тӗнче тӑрӑх ҫӳретӗр халӗ, тӗрлӗ конференцисене, тӗрлӗ тӗпчевҫӗсемпе тӗл пулатӑр. Ҫав вӑхӑтрах тутарсемпе те тейӗпӗр тӗл пулса калаҫатӑр ҫак темӑпа. Эсир пайлатри пӗр-пӗринпе чӑваш, тутар, пӑлхар. Эпир, эсир пӑлхартарах, эпир пӑлхартарах, пӑлхарах мар тесе. Вӑхӑтӗнче ӗнтӗ вӗсене пирӗн патшалӑх правительство, совет правительстви монгол тутарсен тӑхӑмӗсем пулма чарнӑ. Указ тухнӑ унта ЦК ятарласа указ кӑларнӑ та вӗсен вара монгол тутарсем пулма пӑрахнӑ. Кам пулмалла халь историсӗр тӑрса юлнӑ вӗсем. Вара вӗсем аса илнӗ, апин кунта хамӑр территорире кунта пулхарсем пурӑннӑ, а ун чухне автохтон теорийӗ хуҫаланать, эпир ҫакӑнта пурӑннӑ, вот вара пулхар пулма пуҫланӑ. Вара кӗрсе кайнӑ вӑл вара наукӑпа килӗшне пула мар. Халь вара совет самани пӗтнӗ хыҫҫӑн халь ӗнтӗ вот вӗсем калла таврӑнчӗҫ. Вӗсем халь пулхарсем ҫинчен калаҫма пӑрахрӗҫ. Пур ӗнтӗ унта ваттисем юлнӑ-ха малтанхисем ӗнтӗ унта халь ҫӗнӗ поколени, ҫӗнӗ ӳсӗм ӗнтӗ пулхарсенчен манса кайнӑ. Вӑл пӗтӗм тӗнче пӗлет пулхарсемпе чӑвашсем кӑна ҫыхӑннине, ҫавӑнпа ун ҫинчен калаҫмаҫҫӗ. Пирӗн ун ҫинчен мар, пирӗн Еврази ҫеҫен хирӗсенчен ӗлӗкрен тытӑнса хамӑрӑн историне тӗпчесе пымалла. Вот вара унта пирӗн эпир мӗнле хӑватлӑ халӑх пулни тухать. Пӑлхарах Сӑварах пулса юлатпӑр. Пӑлхарӗ те хамӑрӑн, сӑварӗ те хамӑрӑн, окурӗ те хамӑрӑн, онокурӗ те, сарӑкурӗ те, кутрикурӗ те, утрикурӗ те, унта пин ят. Юрать, тӑванӑмӑрсем. Эпӗ халь мӗн тӑвасшӑн? Экспертсем кашни хӑйӗн шухӑшне каларӗҫ. Халь шӑпах кунта тутар пирки сӑмах пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн Тутарта, Тутарстанра, Хусанта хаҫат тухса тӑрать, Сувар хаҫат редакторӗ. Сувар хаҫат, Сувар хаҫат редакторӗ Малышев Константин Анатольевич кунта. Унта ыйтар-ха, мӗн шухӑшлать вӑл? Ҫак япаласем чӑнах та тутарсем пирӗн ҫав Пӑлхар ҫӗршывне ярса илчӗҫ сире туйӑнать пуль ӗнтӗ унта. Мӗнле эсӗ? Экспертсем каланӑ сире килӗшсе килӗшмерӗ? Мана ку тавлашу пӗр пурнӑҫри пулӑма аса илтерет. Пӗр ситуацие шутласа пӑхар-ха ҫакӑн пек. Калӑпӑр, икӗ кӳршӗ хушшинче пӗр пушӑ план пур. Ӑна 20 ҫул, 30 ҫул никам та нимӗн те акмасть унта, нимӗн те туса илмест. Пӗр кӳрши пуянраххи тытать та ҫавӑнта тытӑнать улма лартма, пахча ӳстерме, чечексем чечексем лартма. Тепӗр кӳрши калать, пӑх-ха мӗн тӑва, манӑн пулмалли ҫӗре туртса илчӗ вӗт ку тесе. Эп мӗн каласшӑн ку сӑмахпа? Тутар ученӑйӗсем пӑлхар ҫӗрне халӗ тӗпчеме тытӑннӑшӑн пирӗн вӗсене тав тусан та юрать пулӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе чӑвашсен историне уҫма та пулӑшрӗҫ. Унччен чӑвашсене пире унта тӗпчевсем ирттерме ҫав пӑлхар халь унта вӑйлӑ комплекс туса хунӑ, ӑна аталантарма мӗскер чарнӑ-ши вара? Пире ҫавӑнта кайса ӗҫлеме ҫавна каласшӑн-и? Енчен те эпир ӑна хамӑрӑн тӗп тесе шутлатпӑр пулсассӑн. Ыйту пачӗ Николай Иванович. Тутарсем халь пулхар пулма пӑрахнӑ, халь вӗсем ӗнтӗ Ылтӑн Ордаран хӑйсен историне малалла тӑсса пыраҫҫӗ. А Пӑлхар хули пирки, вӑл Тутарстан Республики территорийӗнче, унта Шаймиев йӗркелесе ячӗ ӑна, хӑйне тытрӗ, унта туризм аталантараҫҫӗ вӗсем. Ну, Тутар Республикине кайса эпир унта ӗнтӗ хуҫа пулаймастпӑр. Вӑл Пӑлхар хули пирки. Пӑлхар хули вырӑнӗ вӑл, вӑл тӗрӗссипе каласан унти ишӗлчӗксем вӗсем Ылтӑн Орда вӑхӑтӗнче туса лартнӑ ишӗлчӗксем. Ҫавӑнпа та унта вӑл тутарсен ӗҫӗ. Унта пӗр те хирӗҫ мар, Шаймиевпа унта пирӗн Архипов тахҫанах калаҫнӑ, конгресс та калаҫнӑ унта. Атьӑр тет, килӗр, кӑтартӑр хӑвӑра. Анчах та пирӗнтен никам та каяканни ҫук. Туса парӑр пире тесе кӑшкӑрса хирӗҫ мар. Пар-ха пире чӑваш пулчӗ тесе. Пире пӗр кӗтес кӑна парасшӑн тет халӗ. Кайса эс кӗтесне ил-ха малтан. Халь кӗтесне те унта пӗр пӗрене те кайса хуман-ха эпӗ. Хамӑр патра тумастпӑр. Мӗншӗн калӑпӑр ҫав туризмах калӑпӑр унта Шаймиев Свияжска ярса тытнӑ, Пулхара ярса тытнӑ, Тутар Республикинче унта агротуризм, этнотуризм аталантараҫҫӗ. А эпир ал усса ларатпӑр, ҫӑвар карса ларатпӑр. Ялсем пӗтеҫҫӗ, ҫуккӑ тесе ларатпӑр. Мӗншӗн чӑваш ялӗнче ҫавӑнта вара этнотуризм тӑвас мар, агротуризм тӑвас мар, экотуризм аталантарас мар? Вот унта пирӗн халӑха ҫӗклемелле. Эпир хальхи паркра та хамӑр чӑваш халӑх ҫуртне тӑваймастпӑр, уже 25 ҫул тӑватпӑр. Алман та мӗн калаҫҫӗ, кӗскен тӗрӗс. Пирӗн тутар тӑрӑх ҫӳремене мар, килте, хамӑр ялта тумалла. Лартрӑмӑр эпир тӑватӑ палӑк. Халь шкул ачисем килес. Канашран Канаш хаҫат редакторӗсем ҫакна курма килчӗҫ, пӑха-пӑха килес, мӑнаҫланма. Эпир килте тумалла. Вара килте тусан унта майпен пыраппӑр. Ҫавӑнпа эпир сувар пулнипе, хамра сувар тенипе ӗлӗкхи йӑла-йӗркене пӑхӑнса ӗлӗк мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек туса майпен-майпен аталанса ӗҫ туса пыратпӑр. Вот Атӑл леш тоже Сувар культурный парк Николай Михайлович питӗ вӑйлӑ турӗ. Мӗн тӗл кӑсӑкланать хамӑр халӑх? Пирӗн ҫак ӗҫпе кӑна тумалла. Юрать, халь тата тепӗр Владимир Тяпкин тӳрех каласшӑн. Владимир Ултавлӑ суя япаласемпе мар, чӑн-чӑн япаласемпеле. Ҫавӑнпа та ӑна малтан тӗпчев кирлӗ, наука кирлӗ, унтан вара ӑна пурнӑҫа кӗртекен япаласем, инфраструктура текенни кирлӗ. Ӑна пирӗн культура министерстви те, культурӑпа искусствӑсен институчӗ те, наука центрӗ те, университет та пурте пӗрле пухӑнса ятарлӑ план туса унта ӗҫлесе пымалла. Пирӗн хамӑрӑн пӗр шухӑш патне пӗрсе тухасси пулмасть. Эпир хӑҫан пӗрле пуҫтарӑнса ҫав ыйтусене татса пыма пултаратпӑр? Пирӗн правительство ҫав эпир чӑмӑртанатпӑр пӗрле тесе. Ҫавӑнпа та Тимӗр калатӑр, Тимӗр Тяпкин. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире телевидение питӗ, ман шутпа, питӗ актуаллӑ тема ҫӗкленшӗн. Эсир пӗлетӗр, пире калаҫ Иван Непомнящий родства пулмалла мар теҫ. Е калаҫ, кто контролирует настоящее, тот контролирует будущее. Кто контролирует настоящее, и прошлое контролирует, и будущее. Ҫавӑнпа... Эс чӑвашларах калаҫ-ха. Ку вырӑсла философсем, паллӑ философсем калани чӑвашла куҫарма та кирлӗ мар. Мӗншӗн паян кӑсӑклӑ? Мӗншӗн тесен пӗтӗм тӗнче историне тӗпчет. Или передовой, чи малти пыракан тӗнчесем, японсем, корейсем истори тӗпчеҫ. Иккӗмӗшӗ, ҫак тапхӑрта тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче иккӗмӗш ҫулсенче нумай республикӑсем хӑйсен халӑхсем хӑйсен ятсене улӑштарчӗҫ. Якутсем якутсем пулнӑ, Саха Якути турӗҫ, осетинсем Алани турӗҫ. Ҫапла вӗт, апла пур халӑхсен практики. Хамӑрӑн чӑваш, чӑваш, сувар, пӑлхар темине илес Хветӗр пичче тӗрӗс каларӗ Мадуров. Эпир тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех сӑвара ҫӳренӗ Танилина каларӗ, Атне Петрович ертсе пынипе унта юпасем лартса. Вӑл сӑвар теми ун чухне те. А историне илсен, илер Ашмарина, Татищева илер. Вӗсем вырӑс ученӑйсем пулсан та пире вӗсем ҫырнӑ, каланӑ чуваши болгары, чуваши сувар, кунта проблем ҫук. Василий Васильевич Николаев эсӗр пӗлетӗр. Пирӗн паллӑ ҫах олигарх пулнӑ тесе каласан, а мӗн чулӗ укҫа тӑкнӑ ҫавӑн пек чаплӑ кӗнекесем кӑларма пултарчӗ. Вуншар, ҫирӗмшер пин. Шел пулин те, шел пулин те халӑх вуламасть, ҫамрӑксем вуламасть. Пур вӗсен кӗнекисем ҫук мар. Чаплӑ кӗнекесем тата гуманитари институтсем кӑларчӗҫ. А мӗншӗн вуламасть? Мӗншӗн истори кӑсӑкланмасть? Кунта мӗнле каламас? Материя первична, сознание вторично, философсем тупӑшаҫ. Ҫавна пула та, тен, ҫавна пула та эпир вот ҫамрӑксем, эпир ӑсчахсем мар, эпир мӗнле калас, не претендуем на профессорский вот хисеплӗ профессорсене питӗ хисеплеп. Ҫавна пула та, тен, эпир алмантайсемпе, вот балтайсемпе, балтайсемпе пӗрле ҫак темӑна ҫӗклерӗмӗр те. А, тен, мӑнаҫлӑ историне, тен, мӑнаҫлӑ авалхи истори ҫине тайӑнса хамӑр сувар, тен, пӑлхар тесе кӑсӑкланма пуҫлатчӗҫ ҫамрӑксем. Эсир пӗлетӗр, юлашки переписьра эпир ҫухатрӑмӑр 12% Нимле халӑхӑн ун пек ҫухату ҫук. Ҫавӑнпа тен пире калаҫҫӗ. Вара сувар туса курсан халӑх чакма тытӑнать-и, чакма пӑрахать-и? Чакать. Эпир ҫак, ҫак тема валли интерес пултӑр пуль терӗмӗр, кӑсӑкланма пуҫлаччӑр пуль терӗмӗр. Ача ҫуратасси ӳсет-и? Кӑсӑкланма пуҫлаҫ мӑнаҫлӑ историпе вара вара чуваш тенинчен тем вӑтанма та пӑрахаҫ пулет. Халь-ҫке никамӑн та нумайӑшӗн ачисем чуваш тесе хӑйне каламасть, чӗлхене валли интерес ҫук. Тен, ҫак историне тайӑнса вӗсем хӑйне хӑть чуваш теччӗр, хӑть сувар, хӑть пулхар теччӗр, пӗр халӑх пайламастпӑр. Ыйту пырать кӑсӑклантармалла, интерес кирлӗ ҫак темӑна. Менталитет текеннине улӑштармалла терӗм, паҫӑрах каларӑм. Ҫавӑн пирки пырать калаҫ. Менталитета улӑштарас тесен национализм кирлӗ. Национализма эпир патшалӑх патшалӑх пирӗн вӑл халь унтан эпир писнӗ. Интернационализм ҫинчен калаҫатпӑр. Интернационализм тени вӑл икӗ национализм хушшинче япала. Интер тени. Национализм ҫуккӑ пулсан интернационализм те пӗтрӗ. Национализм пур ҫӗршывсем национализм патне таврӑнсассӑн тӳрех ваталанма тытӑнаҫҫӗ. Ак Китай таврӑнчӗ хӑйсем патне. Корейӑна илер, Кӑнтӑр Корейӑна. Япони мӗнле вӑйланса кайрӗ. Вот ӑҫта вӑл. Идеологи кирлӗ. Идеологи пулмалла. Ят кӑна мар, идеологи халӑх ӑсне улӑштармалла. Ҫитепӗр сейчас. Аднер Петрович, вот 90-мӗш ҫулсенче эпир вӗт-ха пурпӗрех мӗн те пулин эсир тума пултартӑр ун чухне Аслӑ Канашра. Ӗнтӗ пирӗн икӗ чӗлхе пурпӗрех вӑл ҫирӗпленсе юлнӑ ҫапла вӗт республикӑра вырӑс чӗлхи тата чӑваш чӗлхи, патшалӑх чӗлхисем. Конституцие те эсир хӑвӑрӑн варианта сӗннӗччӗ пулмалла ун чухне. Халь те пулин таҫта выртать тенӗ пек илтнӗ вӑл Конституцине. Анчах та эпир калаҫнӑччӗ хамӑрӑн пӗр кӑларӑмсенчен пӗринче. Халь пирӗн унта патшалӑх сӑмаха та кӑларса пӑрахнӑ хальхи Конституцирен. Никама каламасӑр, никампа сӳтсе явмасӑр тейӗпӗр. Ҫавӑнпа сирӗн шутӑрпа, эсир политикӑра пулса курнӑ ҫын, чи тӗппи, чи малтан пуҫламалли мӗнле утӑм? Халь урӑхла самана, ҫапах та урӑхла самана, урӑхла сывлӑшпа сывлатпӑр, урӑх ҫӗршывра пурӑнатпӑр теме пулать. Ун чухне ҫапах та ҫын сывлӑш вер, Ҫеҫпӗл калашле, вӑл пулнӑ, вӑл ҫын сывлӑш, ирӗк пулнӑ, ну, пичет ирӗкӗ, сӑмах ирӗкӗ тата ытти те хамӑр каланӑ. Ну, мӗн калама пултарнӑ тейӗпӗр телевиденипе, радиопа, хаҫатра таҫта ытти ҫӗрте. И, ну, халь ӗнтӗ ун пирки аса илме анчах, аса илме анчах юлать ӗнтӗ. Халь те пулин ҫынсем болотные мӗне тухса хӑть мӗн те пулин ыйтаҫҫӗ. Халь кунта мӗне кала, укҫа чул кастарать кунта халӗ. Халӗ, халӗ унта ун пек, ун пек кунта хоть эс тух кунта урама, ҫунтарса яр хӑвна, эс никама та кирлӗ мар пуланӑ. Хоть сӑвар пур пул эс, хоть пӑлхар пул, хоть чӑваш пур. Урӑх, урӑх япала. Хальхи вӑхӑтра маршрутпа республикӑна сыхласа хӑвармалли пирки шутламалла, ячӗ пирки мар. Пӗрлештерме тытӑнсан уже Мускавра калаҫаҫҫӗ. Регионсене пӗрлештермелле. Президент, республика, республика президент, йӗркеллӗ республикӑн пуҫлӑхӗ президент. Халь пирӗн вӑл президент та мар вӑл иккен вӑл. Суйлав халь пирӗн ун пек ирӗклӗ суйлав халь вӑл, ну, республика пуҫлӑхӗ халь ҫуккӑ вӑл. Таҫтан кама та пулин, ну, сутсе явса, кунта дарса яраҫҫӗ, кайран кунта патшалӑх калар суйлать. Халӑхӗ суйламасть. Одобрямс тет те пӗрре. Интервьюра Михаил Васильевич Игнатьев каланӑ, эпӗ тенӗ, халӑх суйлавӗшӗн тесе. Халӑх суйлатӑр республика пуҫлӑхӗ. Мана килӗшет, тӗрӗс калать вӑл. Ну, паллах тӗрӗс, паллах тӗрӗс. Халӑха хисеплеччӗр тесессӗн пайӑр ҫынна хисепленинчен пуҫламалла мар-ши? Ак шӑпах паян пирӗн программа пуҫламӑшӗнче эпир 10 ара ҫухатни пирки калаҫрӑмӑр. Ҫапла вӗт? Тен, татах та хушӑнӗҫ-ха, кам пӗлет, эпир тепӗр 10 кунтан ҫеҫ пирӗн эфира тухать ку программа, шел пулин те. Ҫапах та ҫакӑн пек ҫухату тӳсессӗн эпир хамӑрӑн патшалӑх туйӑмӗ пулсассӑн хамӑр республикӑри ҫынсене хӑть пирӗнпе хӑть тӑрса ҫавӑн пек вӗсене асӑнма та пулин ыйтмалла вӗт-ха. Патшалӑх ялавӗсене те пулин усмалла, усӑнтармалла ҫӗр еннелле. Эпир ун пирки пирӗн сӑмах та пулмасть. Ӑна пире каллех ҫӳлтен патша хушса каламалла е хамӑрӑн пулмалла республика пуҫлӑхӗсен инициативи е обществӑлла организацисен. Вӗсен сӗнмелле. Мӗншӗн тесен эсир астӑватӑр вӗт ҫав американецсенех фильмсем пур, ҫавӑн пек сержантсенех ҫӑлса тейӗпӗр ӗнтӗ вӗсемшӗн пӗр арми яма хатӗр вӗсем тепӗр ҫӗршыва пӗр ҫынна ҫӑлассишӗн. А эпир ҫухататпӑр ҫавӑн чухлӗ ҫын. Ҫак Мускавӗсенче ытти ҫӗрте таджиксемпе, вьетнамецсемпе, турккӑсемпе тан ӗҫлесе ҫӳресе чӑвашсем мӗн чухлӗ ҫухатрӗҫ вӑл стройкӑсенчех, мӗн чухлӗ ҫынна ҫухатрӑмӑр. Ун пирки шухӑшламастпӑр та вӗт каллех. Наци ҫук, патшалӑх ҫук, наци ҫук. Пирӗн вӑл мӗн, декоративный патшалӑх, декоративный республика. Енчен те эпир республика тетпӗр пулсассӑн, унта демократи тетпӗр пулсассӑн, вӑл халӑх влаҫӗ пулмалла, халӑх суйламалла. Патшалӑха мӗн тунӑ, кам тунӑ? Халӑх тунӑ. Халӑх хӑйӗн интересӗсене сыхлама тунӑ. Ахаль патшалӑхӗ хӑйӗн интересӗсене сыхлать. Патшалӑх халь патшалӑх тесессӗн эпир влаҫ куратпӑр халь. А влаҫӗ халӑха ҫаратасшӑн кӑна тӑрать. Халь вот Мускаври парламент пирки калам, патшалӑх думи пирки мӗнле закон йышӑнать, пурте халӑх кӗсьене кӗрекен законсем. Вот культура законӗ, халӑха мӗнле упраса хӑвармалла текенни пӗр те ҫуккӑ. А унта усал сӑмах каларӑн штрафламалла. Кирлӗ мар ҫӗрте чӗлӗм туртнӑн штрафламалла. Пур ҫӗрте те штрафламалла. А чӗлӗмне ан туртчӑр тесессӗн ачисене вӗрентмелле кӑна, ача садӗнчен пӗчӗкрен пуҫласа вӗрентӳ ӗҫне, садик ӗҫне, шкул ӗҫне, культура ӗҫне аталантарса пымалла. Вара ытти законӗсем пӗри те кирлӗ мар. Пӗрремӗш закон вӑл культура законӗ пулмалла. Николай Егоров, каҫару та. Вот суварсем ҫакна туса пыраҫҫӗ. Хӑйсен килӗнче. Тата итлер-ха Николаев художника. Хӑй килӗнче туни вӑл килте юлать. Халӑх ҫине тухмасть вӑл, халӑх. Эп паян чӑвашла... Эп паян чӑвашла калаҫма, калаҫап вырӑсла. Дело в том, что вот вы... Мӗн сӑлтавпа? Сейчас объясню, почему. Вот здесь очень достойные люди все собрались. Я всех вас уважаю. Но вот есть за время советской жизни появилась в нашем населении полукровки, у которых отец чуваш, у кого мать чуваши. Вы про них забыли, а их очень много. Дело в том, что они раньше все, вот я со многими общаюсь, они раньше все стеснялись быть чувашами, были все русскими. Сейчас, когда вот это пошло движение суварства, все хотят быть суварами. Все. Кому, кому не обратишься, они все, а их очень много. Вы пока молодцы, конечно, все правильно говорите. Я вас уважаю. Некоторые говорят, что как, вот, то хоть чуваш, хоть сувар, хоть... Нет, есть такая пословица. Как корабль назовешь, так он поплывет. Назовешь его беда, он и будет бедой. Назовешь победу, он будет победой. Так же и тут. Суварство – это очень большое дело. Это сумлаар, достойный человек. Достойный человек. Он, если себя назвал достойным человеком, если просто так, это да. Если назвал себя достойным человеком, извини, стыдно воровать, стыдно брать взятки и все остальное. Можно, конечно, и даже пить стыдно. Мӗншӗн эпир вот хаваспах йышӑнатпӑр ҫак кӗнекесене, халь тухакансене, сӑварсем ҫинче, унта пӑлхарсем ҫинче ҫырнӑ кӗнекесене. Паллах, тӗрлӗ хаклани вӑл питӗ паха. Тӗпчевҫӗсем, ученӑйсем, гуманитари институтӗнче сумлӑ пирӗн профессорсем ҫырнӑ кӗнекесем, вӗсем паллах тӗп вырӑнта. Анчах та халӑха тапратса яма вӗсене ҫапах та кашни ҫын тытса вуламасть вӑл кӗнекесене. Ахаль ҫын валли кирлӗ пуль шӑпах та пысӑк мар ҫакӑн пек брошюра евӗрлӗ кӗнекесем. Унсӑр пуҫне питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ хальхи вӑхӑтра халӗ пӗр тӑвакан телевидени, радио ӗҫӗсем. Мӗн суймалли пурӑнни кунта пытарас ҫук. Ҫынсем хаҫат-журнал нумаях вуламаҫҫӗ, ытларах телевидени. Вӗсенче те вот паянхи эпир кунта ӑслӑ шухӑшсем калатпӑр, кирлӗ япаласем калатпӑр. Тен, чылайӑшӗ пӑхса та пӗтереймерӗ пуль тесе теме те пулать. Ну, кам чӑнах та чунтан хисеплет ҫак ыйтӑва, ҫак ыйтупа интересленет, ӑна вӑл чуна хывать, паллах, вӑл пирӗнпе ҫак самантра та пирӗнпе пӗрле. Ҫакӑн пек калаҫусем йӗркелени, паллах, ку калаҫӑва ахаль ҫынсен те хутӑштармалла пирӗн, явӑҫтармалла. Ку та паха. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн. История пӗлни, паллах, питӗ лайӑх вӑл. Анчах та тӗп вырӑнта вот ку шухӑш вӑл пӗрре мар асӑнса хӑвартӑмӑр-ха ӗнтӗ ку шухӑша эпир. Ҫын кашни хӑй хӑйне хисеплени чӑвашӗ вӑл хӑйне вӑл сӑвар тесе шутлать, хӑйсен тӗсӗмӗсене малтанхи аслашшӗ асламӑшсене кам тесе шутласан та, енчен те вӑл паян кун хӑйне чӑваш тесе калать, анчах та деревняна кайса коровине доит тӑвать те молоко ҫиет, кайран унран сметана тума хӑтланать. Ун пек эпир паллах малалла каймастпӑр. Вот кунта тата тепӗр лайӑх шухӑш пулчӗ. Эпир хула ачисемпе, хулари чӑвашсемпе ӗҫлемен, нихӑҫан та ӗҫлеме пуҫламан та. Пирӗн ҫур халӑх хулара пурӑнать, ҫур чӑваш хулара пурӑнать. Шупашкарта кӑна мар, ытти хуласенче, район центрӗсене те хуласем тетпӗр халь. Вӑл халӑхпала эпир пачах ӗҫлеместпӗр. Пӗрремӗш, ялтан килнӗ ачасем вӗсем вырӑса тухасшӑн, малтан чӑваш пулма пӑрахасшӑн. Кайран вара хулара ҫуралнӑ ачасем хӑйсем чӑваш пулнине туйса илсе хӑйсен йӑхӗсене шырама тытӑнаҫҫӗ, вӗсен интересӗсем пур, анчах вӗсемпе ӗҫлекен ҫуккӑ. Вот ҫавна ӗҫлеме тытӑнмалла пирӗн. Паян эсир аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенчен вӗренсе тухакан эп курап-ха маттур ҫамрӑксене, анчах та вӗсем шутлӑ кӑна тейӗпӗр. Ак пирӗн паян хаҫат-журналта ӗҫлекенсем. Халӑхшӑн чунӗ ыратать вӗсен те. Ҫав мана тӗлӗнтерет, ҫамрӑк пулин те вӗсен чунӗ ыратать. Анчах та ун пеккисем сахал. Ҫамрӑксем пӗр-ик сӑмах каласшӑн терӗҫ. Халӗ ҫакӑнта вот каларӗҫ пултаруллӑ ҫамрӑксем шутлӑ тес кӑна тесе. Ман шухӑшпа пирӗн пултаруллӑ ҫамрӑксем нумай, анчах шел те вӗсен Чӑваш Республикинчен тухса кайса ӗҫлеме тивет. Эпир вӗсене Чӑваш Республикинче ӗҫлеме майсем туса параймастпӑр. Вӗсем ҫемьене тӑрантарас тесе, ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парас тесе Мускава тухса каяҫҫӗ, Америкӑна тухса каяҫҫӗ. Вӗсемпе ҫыхӑнатӑн та телефонпа е интернетпа ҫыхӑнатӑн та яланах чӑвашла калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ, кунти пурнӑҫсем пирки ыйтса пӗлеҫҫӗ. Вӗсем чӑваш пуласшӑн. Вӗсем чӑваш пулма пӑрахмаҫҫӗ, анчах шел те вӗсене эпир хамӑр Чӑваш Республикинче чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлесе пурӑнтараймастпӑр. Ҫавӑ пирӗн инкек. Тата тепӗр япала каласа хӑварасшӑн. Эпир пирӗн чӑваш пулсах пурӑнмалла, чӑваш пулсах чӑмӑртанса пурӑнмалла. Акӑ эпӗ хамӑрӑн Муркаш районӗнчи пӗр лару-тӑрӑва илсе кӑтартатӑп. Колхозсем пурччӗ пирӗн. Колхоз малтан гигант ятлӑччӗ. Унтан ятне улӑштарчӗҫ, колос турӗҫ. Унтан тата ятне улӑштарчӗҫ. Пилӗк-ултӑ ят улӑштарчӗҫ. Пучах тӑрса юлнӑ. Пилӗк-ултӑ ят улӑштарчӗҫ, анчах пурпӗрех хуҫалӑха упраса хӑвараймарӗҫ. Пӗр татӑк ҫӗрӗ те ҫук унӑн, пӗр ферми те ҫуккӑ, нимӗн те ҫуккӑ паян. Пиҫен кӑна ӳсет. Ҫавӑнпа эпир ята улӑштарса паспорт ҫинчи ятсене ну, чӑваша сувар туса е пӑлхар туса нимӗн те тӑваймастпӑр. Пирӗн чӑваш пулмалла, чӑваш пулса ҫӗкленмелле пирӗн. Айтӑр-ха пӗр кун тупатпӑр, уйӑхра пӗр кун хотя бы пӗрле, ну, гуманитари институтӗнче пухӑнса ларса ҫав ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Пӗр ыйту, пӗчӗк ыйту, тепӗр ыйту, тепӗр ыйту тасалса пыратпӑр. Эсир ятарласа конгресс та Чӑваш наци конгресӗ туса хунӑ вӗт-ха. Мӗншӗн унта? Кашни эрне кун пухӑнса сӳтсе яватпӑр. Ачасем мӗнле аталантарас, йӑха аталантарас тесе калаҫатпӑр. Кашни эрнере. Сиртен те илмелли ырӑ тӗслӗхе куратпӑр чӑннипех те нумай. Сирӗн хӑвӑрӑн устав, хӑвӑрӑн программа. Ырӑ тӗслӗх чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлетӗр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр.